my computer? Okay. Malɛ, malɛ, nyiedi, malɛ. It's been a long time, malɛ puɔ̱nydu. Yɔ, mi liŋɛ mi ni lɛn ɛ cɛn bi jɛ nyɛ lɔŋ. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Ani mal yɛn diaal. I know thilɛ ni ti cum ti ci ben, but ba tuɔk min go̱o̱r a latdä. Dɔ̱ŋ bɛ kua message bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. So ci yiëë ci kɛn la jakä wä nɛnɛ ba ben tëëkɛ mɛ ba lat. Ko kanɛ ŋa̱c ba ku lat i̱ din duɔ̱ɔ̱rä ni. So ɛn ɛ kɛ yiëë, you know. Latdä dɔ̱ŋ dee latdä. Ala mi nhɔk raan bä dee share. Ya ɛn ba kɛ jɛn topic ɛ tɔt ɛn cä lat nhial guam min cä lar lar ni ji̱ mɛn. Society dan ɛn te kɔn thin as a woman. It might not make sense, but ti kɛ ti ŋuan ti ɛn ni duɔr mi cɛ ciɛ kɛl mi cɛ jek ɛmɛn ji̱n jek ji̱. Ɛn ni kueth mi dɔ̱diɛn ma mi ca cim dɔ̱diɛn kueth kɛ jɛ ba bin wee ji̱n too, you know. So nɔmɔ bɛ cɛ mɛth. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan luäk ɛ cäŋ mi cɛ bi lɛ make sense ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal. 'Cause it might not even make sense to all of us, but I think it's okay to share idea. In C. Min go̱o̱rɛ latdä kɛ tin diaal lɛ ro̱diɛn wee kua mɛn kua kɛ bullying kɛ jɛ. Decision ni kiɛn te mɛ kɛn kɛ. Tëëkɛ mi tɔn mi cä guic thi̱n mi lun ɣöö nɛnɛ cärɛ mi as a woman tëëkɛ mi dui̱r kɔnɛ. Mi jak kɔn kä ɣöö nɛnɛ ba kɔn lɛli. Ba kɔn lɛl ci nɛy ti dak cärkiɛn. Kiɛ also malɛ nya yaŋ, auntie malɛ. La ba kɔn lɛl tëëkɛ ma si mi la lɛ guic. Ba kɔn lɛl. Ci cär mi canɛ ta̱a̱ culture kä canɛ jɛ kui̱c. Yes. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɛr rɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ ŋuani tëë ca lɛn mëëdan. Kä culture ti kɔn thi̱n kiɛ run diaal ëë ci wä. Ɛ kui̱ kä wä nɛnɛ te na kɛl. Decision ni ti ŋuan pen kɛn ɣöö dee kɛ ben nhial. Kɛ ɣöö tëëkɛ ta̱a̱n te na kɛɛl kɛ jɛ kä bi lic pen kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ ben nhial. So mi ci na te kä environment mi ce̱tkɛ nɛmɛ tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti la bi nhial. Ti dɔ̱ŋ kun a surprise ala ci ca ŋäc in ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ mi dee la̱t. But tëëkɛ mi ca guic kä mɛn ala mi ci kɛn, mi dui̱r kɛn. When it come to generation, when it come to kuën, when it come to bi wä nhɔk. Tëëkɛ mi guicɛ mi dui̱r kɔn ithin. And then yɔ, mi wa wä lɛl ala wä nɛnɛ, ba iwä jek ala wä nɛnɛ bi raan, bi wä lɛ kä mi jiɛk. Ɛ kui̱ cie muɔɔri jɛ. Ci nɛ diaal cikɛ bi la̱thin. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱n nhial, a decision you make kä ruaadu is concern you. Cɛ concern nɛ diaal. Example, min go̱o̱rä di lat. Ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ciek. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö nɛnɛ bi raan, mi ram mi ci ben kä ji̱ kiɛ ram mi ci pɛl. Di yi kulɛ ŋa̱c di ni ɣöö ram ɔ pɛl ni ji̱. Bi ŋa̱c di. Tëëkɛ ti ŋuan dee la̱t, di ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ i̱ dee li̱n ɔn raan kɛ run ti ŋuan. Mi pɛl ni ji̱, tëëkɛ gua̱a̱th mi bɛɛr cɛ i̱ dee ŋuan naŋ thi̱n. Ɛ bi energy du, bi waste kɛ jɛ. Ki bi tek in ti thi̱n, bi pɛl kɛ kui̱dɛ. So yakɔ kɔn, kɔ also yakɔ rɔ̱dan ko ci kɔn standard ran, ci kɔn go̱rɛ bi kɔn allow. Ci ran tekɛ standard mi go̱rɛ nɛnɛ bɛ lat, ala ciekɛ bɛ ŋa̱c ruun nɛnɛ, tëëkɛ mi luɔt ji̱ tekädɛ. Cien tɛmɛ wä kɔn tɛ wä na kuɛn kä Africa. So, cierɛ mi ɛ niw. And then gaat i̱ bä tui̱ wä kɛn kuɛn kä Africa, wä kɛn kuɛn bä kɛ nyɛri tiɛni. Ba thilɛ bullying mi di̱i̱t mi kuakä bullying kɛ jɛ. Why? Wä kɛn a lat kɛ wɛn dɔ̱ŋ la duɔr a lat kɛ jɛ. Wä raan bɛ wä kuɛn, bɛ wä nyuur kɛ ciɛ mani cik. Okay? This is the difference. Min go̱o̱rä bä nyuak kɛ jɛ. Lɛ wut a jiɛn kä US in guamɛni. Bɛ wä ruac kɛ ciɛ mani cik. Min go̱o̱rɛ. Whether nyam te 10 year old or whatever. Bɛ wä ruac kɛ ciɛ mani cik. Either nhɔk nyal ki nhɔk ciɛ mani nyal. Ba wä lat ala kuën. Mi luni wä kuën. A run mi tëëkɛ mi ci ben dueer kä kɛ ki ca nyiŋ ca wä cam. So ba ŋa̱c nɛnɛ ɛ mi ca nyuɔɔr. Ca nyuɔɔr ala kuën. Wä da̱ŋ ni ji̱kɛ. Because there's something that mi kui̱ kɔnɛ. There's a difference between a husband and a boyfriend. Okay? Ɛn ni jɛn kua la cual kɛ nɛnɛ luɔm ram mi kɛn kɔn kuën. That's a different. Kä kɔri jɛ mɛni kiɛ kɔn nyi ti dit ti ni. I think ci kɔn kui̱c gɔr kɔn ɔ ba kɔn yak ɛ wɛy mi dɔ̱diɛn. Raan mi ci inhɔk ɛ stem ni kɛ ko follow. Ɛ lɛ dhɔɔd rɔɔd. Mi guic rɔ ci yin ciek. Mi dee ŋuan ala rɛy tɛk ɛ ran. Well, ji̱ ca kuɛn ran. Example tëëkɛ nyiman mi cɛ kɔn jiö mɛ danɛ nɛnɛ. Jɛn ni la ɛn a te min kɛ nhök ran. La ɛn a te min a la cɛr mi. So mi cɛ ran nhɔk dee cu lath ni yɛ kä my profile, dee cu picture cu thur, dee cu lath kä Facebook, dee cu ŋa̱c a ni diaal ram mɔ nɛnɛ. I̱ ram mi te ni kɛɛl kɔn a jɛ. Well, no. Wun mi ci rɔɔdɛ dhɔl a bee kä ji̱ la wä guic a wun ɛnɛ dee jɛn a boyfriend ji̱ tɛkädu at this age. Bi dhil nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n boyfriend. Ko̱mi bee kä ji̱ nhɔk ni ji̱ kä cɛ rɔ bin tɛn kɛ tɛn mi dɔ̱diɛn. Ma nyuth ni ji̱ wun ɛnɛ mɛn ni jɛn thilɛ value. Ko kɛn ɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ moc kɛ value rɛy tɛkädu. So ci run ɛ te kɔn thin ɛ kɔn nɛy tini can bi ruac kɛ nɛy ti tieni ko ci kɛn ci te kɛn te kä situation mɛ. Mi kueth kɛ na ci kɛn te thin. Ji̱ tɛkɛ ni kɛ liw wun mi kɛn nyuur kɛ ciɛ muɔri ɛ kɛn nyuur kɛ ciɛ muɔri. Ca recognize. So kɔn moc kɔn wuni kɛ credit mi kɛn kɛn kɔn own. How do you give someone a credit mi kɛn kɔn own? Bi wä cɔl my hubby, my husband. Husband. Tëëkɛ dɛɛk husband kɛnɛ ram mi nhɔk yɛn ro̱o̱dun. Mi cia ri nhɔk mi kɛn third party kɛnɛ cop thin. Ti kɛn kɛ dɛɛk. Husband ɛ very expensive. Ɛ jɛn a liŋ lieth ku la lar ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu. Ala ram mi ken kuɛn ci bi tui̱t ci cɛ i̱ kuɛn. Ɛmɛni tin dee ilät kä jɛ cikɛ bi lät kä jɛ kɛ ɣöö kɛn ɛ ji̱ kuɛn. Ɛ yɛŋ ɛ jɛn kuɛn mɛ mi gɔaa bä ci dee thal ram mi kɛn kuɛn. Ɛ liŋ li̱th ɛnɔ. Benefit marriage kä benefit kuɛn ci dee lät kä wun mi kɛn kɔn kuɛn. So kɛn dhɔl kɛ kɔn kɔn dämɛ bi raan nɛn bi yɛ rudun nhɔk bi puri jɛ ru bi la̱th ni jɛ kä pecdu. Itiɛ wee inɛnɛ iɛ cɔwdu. Kä kɛn ɛ nyiŋ cua kɛn ɛ kɛ la̱t lät. Mi dee kulɛ cɔl i̱ cɔw kɛ jɛ. Ɛn kɔn dee kɔn a ŋi̱eec. Wun mi guic jɛ kɔn wun ɛ kɛn i̱ tëë kä culture mi canɛ kui̱c, thilɛ kɔn, thilɛ culture mi canɛ kui̱c. But culture tëëkɛ mi canɛ ji̱ kui̱c kɛ ɣöö canɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö ba kɛ cɔl i̱ cɔw. Canɛ wuni canɛ kɛ ŋi̱eec banɛ kɛ cɔl i̱ cɔw, ɛmɛn ram mi kɛn ɛ go̱r ɛ wä bɛ wä kä level cua kɛ ji̱ kɛɛl bi lath, la bi picture bi lath kä Facebook i̱ cɔw kä ji̱. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw go̱r ɛ bi ŋa̱c ci raan ben la wä pɛl ni ji̱ kɛ wä bɛ i̱ dhil pɛl kɛ wä bi nhɔk. But you have to go back to who you are. Ɛ ji̱n ŋa? Bi loc jɔk bi rɔɔdu nyɔk ɛ thiec mi ci kɛn tëë la kɛ ruany tëë kɔn cikɛ la wä guäthnikiɛn bi rɔɔdu nyɔk ɛ mi thiec rɔ. And then mi cɛ ben kɛ buarɛ kɛɛl a loc jɔk kɛ buarɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö no̱o̱ŋɛ ni buarɛ i̱ tëëkädu ma a loc kɛ jɛ ɛn buarɛ go̱o̱rɛ. Ɣän i̱ cuanɛ nɛy ti ciɛ deserve ni ɣöö nɛnɛ ba kɛ cɔl i̱ bi raan cɔl i̱ nɛnɛ i̱ husband. Cu cɔl i̱ husband. Kɛ cuɛ wee nɛnɛ bi wä kä Africa bi raan i̱ kuɛn kamdun yɛn i̱ jɛ. Bi picture bi lath kä ŋa̱t kä your page kä Facebook du. Tha̱a̱ŋ gua̱n kui̱ ci muɔr i̱ jɛ i̱ ŋa. Bi ga̱ny ni na ba wä thiec ni wä ni duɔrä kä nyɛ ŋa̱t i̱ mi ca kɛ lɛ thur kɛn ŋa kɛɛl ɔ. Bi lath ala wä cɔw kä ji̱. So canɛ rɔ̱dan moc kɛ value. Ŋuɛnɛ wä dee raan dɔŋ kä ruaadɛ kɛ wä raan mi cɛ go̱r i̱ bɛ benefit husband kä bɛ ben go̱r kä ji̱. You don't need that. Especially ram mi la i̱ dee ci gat mi daapɛ cɛ dɔŋ dunɛ dak. Ŋäcɛ benefit, ŋäcɛ lat ala lät rɛy duëlɛ. Ci easy case. Te energy mi la waste ti wä nɛnɛ cɔɔr raan i̱ ji̱n ciekdɛ. A cäŋ energy cɛ bi la match kɛ dɔ̱ŋ ci energy dun cɛ bi match. Dɔ̱ŋ bi raan bi kam nhial ji̱ tɛɛkädɛ mi tëë thi̱n bi kam nhial ji̱ wut kädɛ dɔ̱ŋ ci bi kam nhial ji̱ mɛn kädu. Kɛ tha̱a̱ŋ nath a jɛn ta̱a̱diɛn like that. La internet ɛ lɛ la lɛ dee ci low. Dee raan ben kam nhial ji̱ wut kädɛ. Kä dɔ̱ŋ ci dee ka̱n nhial ji̱ mɛn kädu. Dee ji̱ damage ji̱ mɛn. Ɛ ɣän kɔn cuanɛ ro̱o̱dan jakä ɣän nɛ bi kɔn ro̱o̱dan jakä ɣän nɛ pal kɛ kɔn baŋ. Ci ro̱o̱dɛ bi devalue ti kɛ gaat. Raan mi cɛ ben ji̱ tëëkädu kä ti kɛ gaat. Bee i̱di. Bee i̱di. Ɛ bɛ ben te ila ɣän nɛ cɛ standard dɔ̱ŋ dee go̱r i̱ bä lat. Cɛ bi bä lat. Ɛn te mɛn diaal ca kɛ yar baŋ ni ci pua̱ny nath cɛ bec bec. Kɛ tin latkɛ. Cu dear, you okay? Okay, you sleep. Kɛ decision ni nɛn tin kɔ̱kiɛn te latkɛ. Ɛ cäŋ ti dee gɔw bä. Bikɛ jiɛk kä society te kɔn thi̱n. Ji̱n ciek di rɔɔdi thiec ɛn ɣöö your qualification ŋu ji̱ tekädu. Even though cäŋ kɛn cäŋ ci ji̱n educated kiɛ cäŋ kɛn gua̱a̱r. Ya ji̱n ciek dee qualification dee yɛ ŋa̱c cäŋ ci ɣöö nɛnɛ ti ɣöö i̱ ci gua̱a̱r. Ɛ jɛn in dhal kɛ kɔn diaal kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu bi wun mi la luɔm bi wä lɛl nɛnɛ i̱ a husband. Mi ci raan in nhɔk ji̱ kɛ ji̱ la ji̱n 50 kiɛ ji̱n ŋu kä ti kɛ gaat kɛ ri̱th kɛ ni nhɔk ji̱ jɛ bɛ rɔɔdɛ dhil ɛ la husband ji̱ tekädu. Mi cɛ bi qualified to be a husband, let that person to be whoever go̱rɛ ɔ bɛ rɔɔdɛ cɔl kɛ jɛ. Especially kä yuath in guamɛ. Kɛ kɔn mɛn ti luäŋ ro̱diɛn. Whether ci gua̱r ki kɛn gua̱r. Thilɛ mi dee rɔɔdu put under the table. Kɛ jɛ. Like I said, ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ bi raan bi jɛn a husband, we are very expensive. Right now, go̱rɛ wä banɛ tekɛ tiɛɛl. Wun mi ci kuɛn ci bä beyond your energy. Kɛ jɛ. Especially kä US in guamɛ. Mi cɛ look ɣöö inɛnɛ i̱ bɛ i̱ kuɛn bä cu no̱o̱ŋ duël rɛy gan ku. How is it? We bringing them into our kid life. Wun mi kɛ rɔɔdɛ nyuɔth ɣöö ku rɔɔdɛ respect. Bi no̱o̱ŋ ji̱ duël bɛ tekɛ ji̱ kɛɛl. Bi ben cɔl i̱ cɔw kä kɛn i̱ wä nyuur kɛ ciɛ muɔɔr itu. Bɛ ben a cɔw. Gaat kɔn special specifically ruacɛ kɛ mɛn US. Gaat kɔn luth kɛ na. Gaat kɔn discrimination in tekä community dan ki culture dan cikɛn ti thin. But tëëkɛ kɛl mi tekɛ gaat kɔn. Mi ɛ wun mi ci ben ji̱ tëëkä du kä guic kɛn ɛ gueny mi dɔ̱diɛn. Kä ram mi kɛn ben ɛ la wä kuɛn ji̱. Then ca bi luɔth. Nothing, baby. I'm on live. Sorry, te nyada mi lɛlɛ ruac kɛ. Yeah. Nɔmɔ dee jɛn dee go̱r wä nɛnɛ dee lar kɔn. Ala wä go̱r wä banɛ rɔɔdan luɔth kɔn cuanɛ rɔɔdan jakä wä nɛnɛ ba kɔn dhɔl kä culture te kɔn thin. I really don't care about decision itin makɛ. I really don't care about Ɣöö nɛnɛ kuäär raan back home, I don't care because all the grandpa go back home and marry these young people. Reason why ci kɛ ro̱diɛn nhɔk thilɛ mi la riɛk thi̱n. Guamɛ kä US mi ci raan 18 ti kɛ church. Thil mi dee ci ciɛ muɔt ci kɛn dee wen nɛnɛ ci cu nɛ mi lɛl ŋäc kɔn nɛnɛ kä gaat kɔn guɔ. Cäŋɛ duel wal dee jiök wen nɛnɛ ca 18 ni thil mi lɛl kɔr any decision dee ɛ make. Ti diaal a tëlɛ kɛnɛ jiäk because lal kɛ kɛ la ti jiäk. Ca go̱r ba kɛ lɛl a gua. There's important thing wen nɛnɛ ɛn personal decision kɛnɛ duŋ nɛn diaal tëëkɛ däk. But tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti lɛl kɛ jiäk. Ti luni wä ba nɛ diaal ba kɛ wä bap kɛ kui̱diɛn ba kɛ wä kui̱th kɛ kui̱diɛn. Yeah, my point ɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ jɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ mi ji̱n mi ji̱ ram mi luni ɣöö nɛnɛ ti kɛ relationship ŋäcni ɛ gɔaa mi ɛ wun mi bä kɛ buɔrkɛ a loc jɔk kɛ buɔrkɛ. Kä mi ɛ ram mi ci go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ yi kuɛn a te kam dumni cu nɔŋ rɛy duëlu kɛ gaatku. Don't do that. Imagine that. Ɛn ɣöö nɛnɛ dee raan te ji̱ tëëkä duun wee dap gaat diaal. You know, kä cɛ yi kuɛn cɛ min tuɔɔk nikä. Cɛ mi tuɔɔk nɛ. Ɛn wi̱c muɔ̱n cɛ lar ɣöö nɛnɛ luth ɛn bi na kam ro̱diɛn, ɣöö nɛnɛ ba raan kuɛn. Bia nyuur. Bi wut bɛ nyuur, bi ciɛ mani bikɛ nyuur kɛ ciɛ muɔɔri. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ŋut dee wä tuɔɔk ɔ run ɛ kɛnɛ nɔŋ na buɔr today. Kɛ ɣöö bi kɔn wä thɔŋ mi thɛ ram wä nyuur kɛnɛ ŋak. Especially kɔn mɛn diɛw jɛ thɛ ram wä nyuur kɛ ŋak. La nɛn kɛ ni jɛ ci ran nhɔk ci nyuur kɛ ciɛ muɔɔri. Thilɛ wut ba wut ciɛ mani ba dɔŋ ci kɛn nyuur. Bani kɛ ciɛ muɔɔri. Then ba iku bullying and dare did me. Ko nobody witness anything. Cuɔm mi kɔn mi ji̱n ciek ŋäcni jɛ kurɔ du value ji̱ tɛkädu. Raan ci ben ji̱ tɛkädu bɛ i̱ bi nhɔk ŋäc yɛ ti gaat ŋäc jɛ ɣöö ci dak. And then bɛ ben wee naŋ a ji̱ piny under the table mi dɔ̱ŋ ci ji̱k thi̱n wän kɛ ɣöö mi ti under the table. Cɛ i̱ dee la nhɔk kiɛ cɛ dee la luat kɛ ji̱. Ɛ yɛn ɣöö tëëkɛ mi cɛ nɛn. But you come to be the devil and tell somebody will go under the table. Di ŋa̱cnɛ mɔni ci right ci mi gɔaa. Ɛ? So nɛy tin ci wä back home tin ci wä kuɛn ca kuɛnkiɛn ca kɛ buɔt. I respect them. Kɛ ɣöö cikɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ i̱ ciɛ man ran ci nyuur kɛ raan. I respect them. So irun mi wä kuɛn mi wee wä dak bɛ ci ni kɛ kuɛn ala dak däŋ ni na. Ba ŋa̱c i̱ ciɛ muɔɔri cikɛ nyuur mɛ däk i̱ muɔɔrun bä bɛ tekɛ nɛy ti ŋäcɛ kä ciɛ muɔɔri. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi däŋ ni ji̱. Ci ɣän a kɛ naath. Cäŋ jɛn US in guamɛ. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö ci raan la ni pɛl ɛmɛ ŋäc ɛmɔ, I can catch it so quickly. Then I cannot bring someone in my life, in my house, with my kid. Cɛ rɛ I cannot let a man have more than one child. Mi ci go̱o̱rɛ bɛ kuɛn. I could never do that. Value du ŋu ji̱n ciek, value du tikɛ value, tikɛ value mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö tik tin lätdi. Right now ta̱a̱ kɛ nyaadä. Ni tin la̱tdä dhaadu tin la̱tdä cɛ kɛ lät. To qualify to be a woman. You have to go nyin ku diaal bikɛ gɔ̱a̱r when do you qualify to be someone's wife? Do you? Okay, kä mi ku qualify to be someone's wife. Why ŋu jakä rɔ kä wä nɛnɛ ba i̱ yak ran? Title kä culture ran ca use baŋ. Yuɔth jɛ kɛ ci ran i̱ kuɛn. Cɛ I don't like luɔm. I cannot bring someone in my children life. Ba bi cɔl i̱ luɔm duel, it's not, you know, mi nhɔk Kuoth ɛ cɛ bi tuɔɔk. Cɛ rɔɔdɛ bi yac, but no. Wun ni Nuɛri nyuɔth kɛ wun ni mi ci raan ben kä ji̱ kɛ jɛn bɛ culture bɛ bi bath kamdun yɛn jɛ ma ku bath kamdun ni. A ci la bath bɛ la bi bath gua̱a̱th kudu gua̱a̱mɛ. Bi rɔɔd ben a jiɛ ci run waŋ. Ala ji̱n ciek. Ciek mi kan nyiŋ kä kan kä kɔn lat kä raan i̱ thiek. Bɛ nyuur kɛ ciɛ muɔri kɛ. Kɛ raan mi go̱o̱r ɣöö thiek kɛ ji̱ bɛ nyuur kɛ ciɛ muɔri. I was wondering. Culture an ca i̱ dap gaat ti cop wɛl kä kɛn i̱ kuɛn. Cual jɛ i̱ luɔm. Eh? What a ciöt ciöt mi jiäk. I cannot. I cannot. Gua̱n nyiin dɛ. Ɛ tɛmɛ cɛn ɛ cɔl ɛ, cɛn dee cɔl ɛ ex boyfriend. He's a ex husband. Ex husband. There's a difference between ex husband and ex boyfriend. Okay? Tëëkɛ dɛk ɣöö ram mi dɛk yɛn ala luɔmdu kɛnɛ ram mi dɛk yɛn ala cɔwdu. Then gua̱n dhɔli kɛ ex husband. Ci ex boyfriend. Ex husband. Ko ram mi ci nyuur kɛ na kɛɛl. Ci third party cɛ ti thin. Mi däk yɛn ɔ bi yɛn mi däk ala kɛ yɛn ni ti ci kuɛn ti ca recognize. Ɛn wee cia kuɛn yɛn jɛ. Däk ni yɛn. Then ex boyfriend bi ja wee dam ni ga dhiec duel. Ex boyfriend. Bɛ i̱ dap gaat duel. Bi jiök kuɛn hey. Cɛ wi̱c nyuur kɛ ciɛ muɔr. It doesn't matter kä culture and whatever he's doing. Ca bi lar inɛnɛ i̱ cɔwdu. Ko thɛ ram mi ci nyuur kɛ jɛ. So kɔn a kɔn ku ro̱o̱dan ku kɔn ro̱o̱dan devalue kɛ tet. I'm doing good. Gɔaa gɔaa. Yeah, ku kɔn ro̱o̱dan devalue kɛ tet as a woman. Thiaŋ ni jɛn ɣöö di te kä ruaadu kɛn ɣöö bi raan i̱ bin yak. Ni ji̱n cieŋ mi ci te kä married for more than 10 years, you know what you do. Ŋäcɛ jɛ wee mɛn lät i̱ duëël ni wee di rɔɔdi jiɛc kɛ kui̱ cuaadu kɛ run waŋ cɔw mi la cɔwdu bi rɔɔdi jiɛc kɛ run waŋ tëëk mi bu lät kä jɛ kɛ run waŋ. How do you gonna do that, Chen? No. You have to organize your energy. Ŋäc yɛn ɛ tëë nɛy ti ŋa̱c ɛ ti ci kuɛn guamɛ for more than that year. Ɛ wee cɔw kɛnɛ boyfriend ki luɔm kɛ thok Nuɛri. Ai nya cä kɛ thok Nuɛri tëëkɛ dɛk. Ɛ tëëkɛ dɛk. So ci na rɔ̱diɛn dee yakä kɛ wuni ti kɛn nɛnɛ tëëkɛ culture mi bi kɛn a guɔ̱r kä ci raan a go̱ri yɔ cɛ go̱ri bɛ implement in culture mɔni. Why? Why? We have to fight it. Nɔmɔni ɛ cam mi te di. Ɛn ɣöö dee na fight kɛ ɣöö culture a lɛt a gɔaa kui̱c ɛmɛ. But a ci lɛt a gɔaa kui̱c ɛmɛ. Wun mi bä kä ji̱. Bɛ ben ɛ bɛ i̱ ben la̱r ɣöö nhɔk ɛ ji̱ kä bɛ nyɔk ɛ buarɛ a lo̱c jɔk kɛ buarɛ. A nyɔk ɛ jäl kɛ buarɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ciek mi wee bɛ raan nhɔk. Wun mi ci ben kä cɛ i̱ jiö bɛ i̱ nhɔk kä bɛ ben te la ɣöö tin dee yɛ jak ɣöö biarɛ cɔl i̱ husband and wife cɛ kɛ bi la̱t. Ci di̱n ɣöö ci na wee tëëkɛ kuäni ca puɔt. But third party have to be there in most cases. Ɛ jɛn ɛn dhal kɛ mɛn ba lɔcdi wä yar dee duaar ɛn thɔŋɔ. Kui̱ ci muɔri jɛ, kui̱ muɔri, kui̱ guuri, kui̱ gaan muɔri. Nobody sit. Thil ram mi ci nyuur kɛn ɛ ŋak. I̱ tëëkɛ kuën mi lat kɛ thil ram mi ci nyuur kɛn ŋak. Ci tɛmɛ ku kɔn dɛm ci ni kɛ wä kä Africa thɔŋ mi. I̱ yɔ ci raan wä yɔ. Ci muɔri kui̱ kɛn cɔ kui̱ ŋuŋ ŋuŋ ca nɛn i̱ jɛn dɛr i̱ di̱t mi. Go̱r ɔ canɛ rɔɔdan value ji̱ tɛkɛ mɛn ti kɔn thi̱n. Raan ɛ ŋäc i̱ ɣöö mi ti cieŋ ɔ ti kɛ ti lɛ di more than a man can. More than lɛ di ti ci wut kɛ luaŋ kɛ lɛni. Especially kä America system. Ŋäc kɔn attitude ti kɔn thi̱n. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni ji̱n bi lar ji̱ ran wä bi ran bi dhɔl. Kɛ ran mi dhɔl rɔɔdɛ. Ɛn ni ran mi dhɔl rɔɔdɛ bɛ ben kɛ dhualɛ. Dhualɛ dhɔl rɔɔdɛ jɛn dhualɛ bɛ ben bi go̱o̱r kɛ jɛ. Mi kɛn i̱ bi mir wä ran mɛ gulɛ rɔɔdɛ dhɔl maybe. So yeah. Bɛ ben cɛm ni min dhɔl rɔɔdɛ jɛ jɛn bɛ lat ji̱ tɛkädu. Ma jiökni lo̱c ni jɔkɛ dhualɛ ci rɔɔdɛ dhɔl kɛ jɛ. Go back to where you came from. Kɛ dhɔl rɔɔdɛ, I swear. Bun mi bɛ la pɛl ni ji̱ tɛkädu kä cɛ mi gua bä lat dhɔl rɔɔdɛ. I am sorry. Dhɔl rɔɔdɛ. And let him go back. Kɛ dhualɛ dhɔl rɔɔdɛ jɛ. That's why ti kɔn kɛ dɛɛ kä gat ti tin wä kuɛn kä Africa. Bikɛ wä nyuur kɛ ciɛ mani mɛn. Whether dini ji̱n kä jɛ wal ti ŋut di bi na wä nyuur ba lat ala kuën. The same thing. Thilɛ kuɛn mi la lɛl kɛ ji̱ kɛ da̱rɛ. Kan mɛl cäŋ kɛ liŋ liŋ kɛ ciɛ nuɛrɛ kä ro̱diɛn. Ɛ duŋ culture kä kɛɛli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛli ɣöö nɛy da̱rä mi ci kɛ ro̱diɛn nhɔk bɛ tekɛ third party. When you guys ready. Yes. That is true, Manchuan. There's a lot of things. Ti ŋäc raan ɛn wä nɛnɛ lɛt kɛ kä ruaadu. Maybe ko ci Kuoth ɛ cak wä nɛnɛ ci raan bä te kä ruaadɛ. But you don't have to devalue yourself. Mi raan ben ji̱ tëë kä di kä guic jɛ gua̱a̱ ikɛ jɛ. Bia tëk in ci Kuoth a ka̱m mi ki run ti ŋot tɔni bia kɛ lɛl kɛl yɛn jɛ kɛ guic jɛ gua̱a̱ ikɛ jɛ. Mi cɛ lɔ ben guic ni ɣöö i̱ jiɛk kɛ jɛ a lɛl wä. So kuänh mɛn ca too much. Raan mi cɛ ben lɛr jɛ min guic i̱ go̱rɛ bɛ lat ji̱ tɛkädu mi kɛn ɛ lat a wä. Ci kɔn kɛ nɛn nɛ diaal wä na bi wä nɛn mɛn diaal kä US kä wëë kuɛn kä Africa. And nobody say anything. Maybe because cɛ wä nyuur kɛ na, cɛ wä nyuur kɛ ciɛ mani cik. Ca kanɛ la wä ciek. And why don't you guys do the same thing? Ɛŋu ci raan wee mi nhɔk ɛ jɛ raan bi ciɛ mani dun bikɛ nyuur. Tëë ram kɛl ci duɔr kɔ lar run ci wä cɛ wee nɛnɛ. Ɛ yɛn nyɛr cieŋ aman nɛnɛ yɛn a dɛk duɔr i̱ bi raan nyɔŋ ni kuën i̱ ba raan kuɛn ni nɔmɔ ɛ too much i̱ ca raan dee lɛ kuën. Okay, ca kulɛ thiec, okay, kä dee raan ku lɛl di. Who want to be alone? La gui jɛ too much la o dee raan nhɔk dee it kɛɛl yin wut but ci dee kuën kɛ tha̱a̱ di. Why tëëk ti ŋuan la ben a lat kɛ ciëni ti ci ram mi kɛn kuën cɛ kɛ deserve. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ tëëkä du jɛn ɣöö bia ro̱o̱dun lift up yɛn raan bi raan kam nhial. Dɔ̱ŋ bi ben ɛn ap ji̱n ciek ala bi ben kam ni wä nhial too. Ku la kathara mi nindi. Bɛ ben cany geekädu ji̱n ɛ loli waŋ ku guamɛni. Kä kɛnɛ ji̱ kuɛn. No. Culture mi kan ji̱ ni jɛ wä nɛnɛ pal kɛ jɛ. Then many in kɔn min ci kɔn dee pal. Kä mi ci jɛ ni nɔ. Let be by ourselves. Around te kä rɔadɛ. Kiɛ dee gɔaa ni juɔr. Ya, kɔ culture mi kua implement mɛni ji̱n bi lɛl. Ɣöö mi ci nhɔk ɣöö bi culture man bi nhɔk. Mi bi kä culture kɛ jɛ kɛɛl. Bɛ culture bɛ dhil la tu. Ɛn gaat mi dap kɛ ɣöö ŋa cakam, ŋa ci lar ti gaat ŋuani bi raar ji̱dɛ. Nobody say it. Our society ku kɔn confuse. Ci ciek te ca dap, it's a problem. Ci ciek la dap, ca la dap kɛ gaat ŋuan ca la dak. It's a problem. How is it ni wä nɛnɛ mi lät Kuoth ɛ jɛn ba pen kiɛ ba na ben bullying kɛ jɛ? How is that? Dee nɛ diaal dee kɛ ro̱diɛn cu bullying. Dee cu lar i̱ nɛy tin wä thɔŋ mi kɛ ci lɛ wä kuɛn bä. Kiɛ ni ran mi ci kɔn kuɛn kä tëëkɛ gaat a ci lɛ kuɛn. A ku nyuur kä rɔadɛ. But ca dee lɛl inɔ. Liŋ li̱th mi kɛn a kuɛn a yäŋ niɛt rɔ taŋ i̱ ɣöö nɛ bi tɔk dɔl yɛ raan bi nyuur kɛɛl bi tekɛ guäth bi bia wä thi̱n kɛɛl. That's the bottom line. That's why la ɛn a lar ɣöö raan mi kuɔy abuse financially, emotionally, even physically too. Why do you need the person? Ɛ benefit ɛn diɛn ci ben jek ɔ. Ci ri̱wdan ti ŋuan kuakä abuse financially, emotionally, and they think that they can claim what? Cuanɛ rɔɔdan jakä kueth kɛ either canɛ nyuur ki canɛ wä kä juɔr. Kɛ ɣöö mi ca value dan ca nhɔk kɛ ɣöö nyɛn wä ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋuan ca nɛn cikɛ wä kä juɔr. I swear ca lar the day that wä kä juɔr, I'm done. I'm not cooperating in nothing. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi kan value du kanɛ nɛn guamɛ dap ji̱ thi̱n thilɛ mi guam bi lɛ bi lät kä kɛ. Tiɛn te nyɛn wä ti buɔ̱m buɔ̱m ti cä nɛn, they already move out. In my heart, cɛ lɔcdɛ cu lo̱k alo̱ŋ ala bi yiey kä bikɛ cu yiey kä cu kɛ bɛc kɛ jɛ. 'Cause I wanted to see them in this community. Talent ni tekɛ kɛ go̱o̱r wä dee kɛn a lat kɛn Nuer community. Ni ti luni wä positive thing ba lɛl la negative. Something mi thilɛ ram hamɛ ba lɛl la negative. Bi na kulɛ wä nhiam di ji̱ tëëkɛ mi ti na thin. Ba mi dee kula mi jiɛŋ mi nɛŋ na ba kulɛ lɛl a wä jɛn kula mi gɔaa. Ka ŋuɔ̱th mi ci raan i̱ ca raan i̱ a go̱o̱r duŋ ka̱n a cak in buɔ̱m. Kɛ moc nɛy ti ŋuan, moc kɛ nɛy ti nɛɛr ji̱ tɛɛkɛ ɣöö ci Kuoth i̱ cak puc. Ci Kuoth i̱ cak ti mi dee i̱ la̱t kä raan. Ci Kuoth i̱ cak i̱ ji̱ raan. Ti kɛn kɛ hard time ji̱ tɛɛkɛ diɛn. Kɛ ɣöö bi ram mi ci manydɛ cɛ yar kucɛ right and wrong. Kucɛ ɣöö i̱ raan i̱ ɛ very unique. Dɔ̱ŋ mëëdan la jäl ji̱ kui̱ ni bar ni kɛ piny kɛn kui̱. And that's how they wanted to treat you. So ɣän canɛ, as a woman, canɛ culture, canɛ jɛ implement kä kɛ kɛn gati. Mi nhɔk raan i̱ ji̱ kuɛnɛ. Mi ti kä US kä jɛ ni cɛ i̱ kuɛn, please cu no̱o̱ŋ ji̱ gan kɔ cu no̱o̱ŋ rɛy duëlu. Cu no̱o̱ŋ bi rɔɔd bi na jiɛ ji̱ run waŋ i̱ wi̱i̱ take care. Kɛnɛ min ku take care kɛ jɛ kɛnɛ kɔlat. Know the difference between a ex-husband, a ex-boyfriend, mi ci dap gaat. Know the difference between a husband and a boyfriend. In fact, boyfriend dɛ lɛni ji̱ kä ti gɔw. Dha naŋ ni ji̱ out. It's not somebody that you have to live together in one room, in one house. Tɔ̱tɔ̱ni kɛn ɛ guɛcä ɣöö nɛnɛ cärɛ mi ɛ kɛn te yar kɛ ciöt kɔn ɛ kɔn mɛn. Ko I'm sure ɣöö ciek mi ca kuɛn cin to̱dɛ ca dee bully. Ɛ kɛn ɛ yar kɛ kɔn. Ko ci kɔn a moc kɛ ci kɔn bi raan wut bɛ moc kɛ gɔk ti kɛn ɛ kɔn, kɛn ɛ kɛn kɔn ben te kɛn ɛ kɔn lat. O puth raan ci la̱th kä picture ŋa̱t kä du. Ci moc gɔk diaal. Kä kɛn ɛ cop kä level ɛmɔ ɣöö bi wä cɔl inɔ. Hey, hey, no. Things are getting escalated. No. Yeah. Ala wä bɛ jɛ lɔŋ mi ci raan wä carɛ jɛ kɛn nyi̱n ti buɔ̱m buɔ̱m diaal ci raan lɔcdɛ jiɛɛk. Cɛ jiɛn kä community. Ti la raan a ruac ji̱ naath bɛ rɔɔdɛ jiɛc ti nyi̱n ti dee lan kɛ right now. Cikɛ ro̱diɛn woc kä Nuer community. Ko nɛy ti ŋa̱r kɛ loc nath, nɛy ti ŋa̱r kɛ nyiɛman kɛ nɛy ti ŋa̱r kɛ mɛn kiɛn, like, human is a human. Yɛn mi lɛ raan mi loni ɣöö dee raan ɣa̱mɛ dee raan jakä wä li̱w. This is something we have to fight for. Go̱rɛ bi kɔn fight kɛ jɛ. Mi lɛ raan mi jiɛk ba jiök ɣöö nɛ mɛni lɛ di jɛ cɛ gua. Ji̱n ŋäcni ram bä ji̱ tëëkä dula tëëkä ci cɛy-tan cɛ jak. Ti ni ti jakä cɛy-tan. Lan a lat kɛ guäth ŋuan ɣöö ti ni ti jak cɛy-tan kɛ, and we don't even know. Tha̱a̱ŋ nath a puc. Ni mëë jiɛc raan rɔ dee la gat mi tɔt riɛkdɛ ɛ wut mi ci Kuoth a cak. Tëëkɛ ti ŋuan ti dee raan ti thi̱n ti ɣöö nɛnɛ ci rɔ jiäk ala ɣöö nɛnɛ di tekɛ cɔw. Tëë ti ŋuan i̱ yɛrɛ kɛ ɣöö ji̱n mi ken bi tekɛ cɔw. Mi go̱o̱r mi bi ta̱a̱n ci Kuoth i̱ cak a jɛ bɛ bin support. Bi ti ŋuan bɛ kɛ distort ji̱ tëëkädu, especially kä Western world ɛn guamɛ. If you not with the right person, bi ti ŋuan bɛ kɛ yar ji̱ tëëkädu. You wanna implement future and then no. Kä nɛy tɔ̱ mi ci raan jiɛn ji̱ tëëkädu la wee guici la lät kɛ kɛn ti ci tɔ̱ why? Mini rɔɔdi thiec. Mi ci wut jiɛn ji̱ tëëkädu kä bɛ ŋuani bɛ kɛ ɣä la̱t. Tëë lat in ɛnɛ dee yɛn kulɛ lat kɛɛl ŋi̱i̱ni jɛ jealous ko jealous rɛy tëëkädu kä jɛ. Cɛ go̱o̱ri bia mi gɔaa ba bia lat kɛɛl ɛnɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱c. Another thing mi ca dee par wic, I wish dee ji̱ Africa dee kɛn guic. Nɛy tin te gaatkiɛn kä America ti ci mɛn cikɛ dak kä gaatkiɛn. I wish dee kɛn guic because now there's something I just acknowledge. Ɛn ɣöö nɛnɛ la raan ɛ wee ti gaat kä te ram kä US, yes, ti wuni thi̱n. Te ram gaatkiɛn ala thok wut ɛn wut. Dee wä nin child support dee wä tha̱a̱ny nɛnɛ. Guecɛ gaat mi ram kɛ tha̱a̱ŋ mɛn guecɛ kɛ dɔ̱ŋ iti kɛ ti pɛy kɛ kɛ. No. They do it all by themselves. Nɛy ti te back home. Mi ɣän ɛmɛ dee gat ɛ thiec in ɣöö kɛ jäkä kɛn ŋuani ti la jäkä. Te la luäk ɛ ciek ɛ tekɛ gaat ɔ kɛ mɛn ɛ jak kɛn mɛn ɛ jak ki dee ciek ti thiec lɛl kɛ jak. There's a lot of assuming thing ti ku kɔn kɛ ti ŋuani yɛr kɔn kɛ lɔŋ. Kä community dan ni ca lan ikɛ. Tha̱a̱ŋ nath in jiɛk lɔc ran mi wut jiɛk bi ben ala bi ben lan i ti ŋuan guamɛnɛ. Cɛn kɛ bɛl. Ca wen ɛnɛ i lat kɛ ni tin ci Baibol ɛ lar idi. Cakɛ tin dee nɛy kɛ lat cakɛ kɛ pɛl. Tin dee kulɛ lat ni kɛ cakɛ kulɛ pɛl. Tin dee kulɛ ruac ni ɣöö dee kɛ pɛl cakɛ kulɛ pɛl. Ba very harmless thing. Jɛn ba kulɛ wä ni ŋial la ɣöö it's a great topic. Ya na mani cɛ irritate ɛlɔ̱ŋ ɛn tëk ku ben ni kɛ run diaal kua bet ni, you know, kuth kɛ na kuth kɛ mɛn. Yes, but ca ŋa̱c in wee cɛ tekɛ weakness mi ci tekɛ mɛn. Kɛ you allow someone mi thilɛ title mi go̱o̱rɛ kä ji̱. You allow them to manipulate you like that. You allow someone bɛ ben bi nöŋ ji̱ gan kä US guamini. Thil mi cum bä bɛ lät kä ji̱ mi cɛ ben dhɔru. Thɔŋ thil mi cum bä bɛ lät. Ma bi title use kä lɔcdu ja börni la kumɛ jɛ dur. Ɛ dee yɛn wee ram kɛl kɔn jiök dee kula wee kɔn yɛn te dun kɛl wee yɛn kä pa̱a̱t kɛl yɛ ran ɔr kula nɛmɛ. 'Cause I doubt it. Wee bi ciek rɔɔdɛ jak kɛ wee ba da̱a̱p gaat i̱ cop more than one. Ram mi kɛn ɛ kuɛn. Ti kɔn kɛ weakness kɛ ci kɔn standard te kɔn ci kɔn go̱r bi kɔn use. Ji̱ ram mi nyin ku diaal lɛ ti kɛ kä ruadu. Mi go̱ri ni ɣöö nɛnɛ bia tik dun bia ben bia tok bi dɔl kɛɛl mi ci yɛn tok bi dɔl kɛɛl yɛ raan. Cia bi lɛ leŋ cia tok bi dɔl, that's not a partner. Ci ta̱a̱ yɛ dan dɔ̱ŋ di wun nuŋ raan dɔ̱ŋ ram mi min bä kui̱cɛ muɔŋ bä yɔ ji̱n muɔŋ i̱ jɛ bä kɛc. Wa i̱ nuŋ raan dädiɛn kui̱ci. Life, marriage is all about wä bia rɔ kam nhial yɛn raan. If nɔmɔ ni mi thilɛ jɛ, there's no need. There's no need for it. Ɛ wä bia rɔ dun kam nhial, bi raan ni kam nhial spiritually, mentally. Ti bi jakɔ bi niɛni cɛri ti kɛ ti nyuɔn nyuɔn di cari kɛ kui̱dɛ. Ci ɣän, I can't handle that no more. Kɛ tha̱a̱ŋ na dhɛ ran ben ji̱ tekädu ni ni kɛ car, especially mi ɛ ji̱n cieŋ mi tekɛ brain mi cɛrkɛ. You know, you go̱r bi nɛmɛ thuɔk, bi nɛmɛ lat, bi nɛmɛ lat, bi nɛmɛ lat. Ki tëëkɛ ti guic i̱ wä nɛnɛ di lat ji̱ tekädu when you ci rɔɔdi thiam kɛ ram mi thick minded. Cɛ go̱r liŋ ji̱. Kä cɛ go̱r kuɔ kɛ implement kɛn tin dee yɛn naŋ nhiam. Bi stuck thiak kɛ ɣöö bi ŋɔl jɔ̱ŋ right away mi kɛn i̱ mir. You gonna see thing ti ca nɛn nɛ ɣöö kiɛn. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ ala Kuoth Nhial cɛ kuën cɛ cak ala ram mi bia tok dɔl, ram mi bia gaak yɛn jɛ, ram mi bia nyök nyuur yɛn jɛ, mi bia lat ɛn ɣöö min guɛy yɛ ŋu a bia rɔɔdun liŋ. Mɛrɛ ci Jesus ci mi lɛl kɛ ni ɛ ba wee ci na rɔɔdiɛn kuɛn. I notice that wä kɔn can ɛ traumatize kɔn mɛ. Tha̱a̱ŋ nath kui̱ tëkdiɛn ca yɛr. Ci wut, ci raan, ci tëk raan cɛ yɛr, especially when you age 16 and you are a woman. Kɛ wut mi kɛn yɛn ti kɛɛl yɛn ɛ. Dɔ̱ŋ ni gat bä ci thilɛ mi go̱o̱rɛ kä jɛ. Someone messed you up. Put you in a trauma. Ɛ kɛn kun a lɛ wee la wee di na kɛ kɛ ti kua kɛ lɛ realize ni wee nɛnɛ. What happened? Kuro lɛ thiec jɛ ŋu ci tuɔɔkä. Ŋu tëëdɛ ni kɛ decision ni diaal ti bä kɛ ni di. You know. Ɛ trauma mi ci ti thin ji̱ tɛkɛ. Like I said, wä thil nɛy ti ŋiɛckɛ kä community kä culture an thil cieŋ mi ŋiɛckɛ nhɔk rɔɔdu. Ŋiɛckɛ ni ji̱ kɛ wä bi kuɛn thalä di bi ker kɛ run waŋ. I don't remember wä ca jiök nhɔk rɔɔdu. But I remember wä ca wä mi wi̱i̱ cien to do, this is what you gonna do. Ci duer wä di ran lɛ di kä ram mi ci nhɔk. A jɛn kulɛ te mɛn wä bi thiec dɛm bi dap gaat dɛl a bunch of kid. Tomorrow bi kui̱ni yɛ tëëk gaat cia dap. Wut mi lɔc ciek la ya damage. Wut mi lɔc ciek bɛ yi damage. Make sure wä someone has a mind. Ko ti na thin. Ti wuni thin ti tekɛ mind. But duir kɔn ro̱o̱dan kɛ kɛ. That's the sad thing about it. Ɛ ram mi thil ma nyɔ yɔ bi kulɛ ben jealous kɛ ji̱. Go̱r ɣöö yɛr tëkdu. Bɛ lɛ ben te wɛy mi. Yɛn mi lɛl a go̱r ben bɛ lat. Kä wɛy nhɔk ji̱ jɛn wɛy nhɔk ji̱. I̱ jɔc cɛ lɛ ben a bɛ lɛ ben wee ti kɛ ti kɔ̱kiɛn lɛ ro̱o̱diɛn. So no. Canɛ rɔɔdan moc kɛ value. Mi ci raan ni nhɔk nyit iɛ a tekɛ third party. Bia kulɛ cieŋ kɛɛl cieŋ an ti yɛn thin. Mi thilɛ third party ɛ guic jɛ la lɛr jɛ bɛ ŋuäk lɛ nɔ kinɛ let the person go. Ko cɛ rɔɔdɛ dhɔt. Cɛ rɔɔdɛ dhɔt. This is the way I take it. When wun mi cɛ rɔɔdɛ luth, cɛ rɔ luth. A dhɔl a rɔɔdɛ bɛ ben. Yeah, a ran la ŋäc ji̱ tekɛ den wee wun mi dhɔl a rɔɔdɛ bɛ ben kɛ dhual a kɛl. So don't worry about it. Ca kɔ lat ini. Don't worry about it. Ala kɔn tëëkɛ nɛy ti cɛ cak kɛ puc. Tëëkɛ nɛy ti puc ni kɛ puc in thuɔ̱k. Cäŋ guic raan ɛ thɔ lɔc ki ruacɛ ki dɔŋ cɛ dee puc mi latdɛ. Ko puc kɔn wɛrɛ ca ŋa̱c in mi la lar kɛ ram ɛ gua̱n pucni. Ram mi la te nuŋ nuŋ kuni jɛn ba kulo gua̱n puc, gua̱n pucni ɛ. Ram mi la protocol duɔr kɛ kɛ liw la guute. Ram mi gua̱n pucni cɛ duɔr a pɛlɛ kɛ nuth. La go̱rɛ jɛ bä step by step. Ji̱ tɛkädɛ. Ɛ mi tëëkɛ mi ci wä jiɛk run. Bi wä jiɛk ni jɛn. Ɛ jɛn tëëkɛ dɛɛk. Kɔn canɛ ria̱a̱. Canɛ traumatize. And then kanɛ ŋa̱c bä tëë therapy mi bi luäŋ. Ɛn ni Kuoth kä ruaadɛ mëë caki mëë ŋäcɛ ɣöö tëëkɛ ti jiäk ti bi rɛy tëëkädu. Ɛ jɛ ram bi luäk kärɔ̱. Kuoth ëë caki mëë ŋäcɛ tëëkɛ ti jiäk ti tuɔɔk rɛy tëëkädu ni kɛ gaatdu ni min jiɛc ci rɔɔdu ŋäcɛ jɛ. Ɛ jɛ ram ɛ bi luäk thar ram dɔ̱diɛn ɛ bi luäk gɔlkä. Ɛ jɛ ram bi wä kä jɛ, ɛ jɛ ram bi pal, ɛ jɛ ram bi nyɔk anaŋ kä bi brain du bɛ. Hold on. Yeah, anyway, palä kä, yeah. Ram ɛn bi luäk ji̱ tëëkädu ɛ Kuoth Nhial. Kuoth ɛn cakɛ Kuoth ɛn ŋäc nɛnɛ tëëkɛ stɛɛr ti bi jäl. Ti kɛn ikɔn nɛn. Ɛ jɛ ram ɛ bi luäk. That's why judgment ɛ diet ɛ te kɔn thinɛ. You have to let it go. La na jiök ɛn dhial ji̱n mi tëëkɛ ti ci tuɔɔk ji̱ tëëkädu kä kɛn kɛ tuɔɔk kɛn ikɔkiɛn. Ji̱n dhɔr rɔɔdu jɔk gɛkɛdiɛn. 'Cause a la poem tin ca la dup du, they don't even know. They will never understand them. But Kuoth cɛ lar thilɛ ɣɔn mi dee a kam mi bi ta̱a̱n ti kɛ ji̱ bɛ overcome. This is belief. Ɛn ɣɛn ŋa̱th jɛ ɣöö jɛn thuɔ̱k ti. Thilɛ ɣɔn, thilɛ mi kam kɛ raan Kuoth. Cäŋ ni ju mëë ca ɣɔn mëë dan ti Kuoth kɔrɛ. Ŋäc Kuoth min bɛ lɛl kɛ kui̱dɛ after all. Guiɛ jɛ kɔn mɛn ci kɔn rɔ dan dee jakä ɣöö nɛnɛ ba kɔn bullying ba kɔn kuth. Bi raan wut wi̱i̱ a yor kä social media wut mi kɛn a deserve. Wut mi kɛn a kɔn kuɛn. Mi nhɔkɛ ji̱ wut a nyuur kɛ na cä min ɣöö ci raan dap gat i̱ jɛn i̱ cɔw. No. I told someone that, oh, I cannot. Ɛ jɛn ɛ dhɔl kɛ mɛn ji̱ kɛ ni gɔaa kueth kɛ na thin. Kä duɔl mi bap jɛ kɛ nɛy diaal, you know, la nɛy diaal ɛ bap. Wun Nuɛri mi cɛ culture cɛ lɔth ɛ guic ni ɣöö nɛnɛ bi raan ɛ bi ji̱ tëëk du bɛ i̱ bi lɛl la luɔm te nɛy ti ci go̱r ba kɛ cɔl la luɔm. I hate that name. Cäŋ ci raan raan pɛl kä ci bi guic ɛ wee ŋot wi̱cdɛ tëë yic yic bɛ wee kɛ yic yic dɛm tëë kɛ jɛ, you cannot do that. Mi luɔth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ kuën mɛni juɔ̱ɔ̱r. Ɣöö bia nyuur yɛ raan bɛ tekɛ third party ɛ kuën. Jɛn mi kuan a kueth ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ ci mɛn wä ci ɛ niw ɛŋu ci ciek dee wä thɔŋ mi bɛ rɔɔdɛ wä go̱o̱r cɔw. Ŋu la riɛk thi̱n ɔ kɛ nyin weri yɔ cikɛ wä kä juɔ̱ɔ̱r kueth kɛ kɛ tu. Why? But ji̱n werɛ ji̱ kuɛn kɛ a kuɛn i̱ ran bi nyuur kɛ ciɛ muɔrɛ. Kä mi cɛ go̱r nɛ bɛ nyuur kɛ ciɛ muɔrɛ bi ŋa̱c ɛni wun mi logo bɛ nyuur kɛ ciɛ muɔrɛ, that's the last thing you can do. Ŋi̱ni cɛ luni. Ɛ yɛn ci a dap yɛn ɛ tu. And it's your problem. Ɣöö bi dap gan mi rɛw de nyɔk di tɛkä du. It's your problem. Bi continue. Ba ikul wä kuɛn cäŋ ci ji̱n ɛn what? A nursing home. Kɔn mɛn dhɔl kɛ kɔn kɛ tin lɛt kɔn kɛ. Kɛ ci kɔn rɔɔdan value at all. Jɛ la guɛy a tha̱a̱ŋ nath ani ci dak in dee wut ni kɛ 2000 something. Iyo ci wut wä kuɛn mɔ bi dun rɔa tɛɛr a rɔ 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 rɔ. Why? Ti kɛ nɛy ti thil mind mi thil i concept, thil i reason. Kä tëkdu ci tëkɛ reasoning. You want to go to something what I don't get a lot. Kä mɛn. Lɛ rɔɔda thiec kɛ jɛ. Raan mi ci ilat a jiɛk. Don't you think that is relief? Mi ci ilat a jiɛk kɛ run diaal. Kä cɛ rɔɔdɛ woc ji̱ tɛkä du. Ci relief kä ji̱, then we are a liar. Kɛ mi ŋot i̱ wiee kɔɔr wutkä mi ci a dak. I̱ kɛ cɛ rɔɔdɛ wä jiɛk cieŋ mi dɔ̱diɛn. Wiee kɔɔrɛ. Ma you have the problem. Ji̱n la problem. You should know the value ti yɛn kɛɛl yɛ raan mɔ cɛ i̱ kam nhial. Ɣän i̱ ti ŋuan i̱ jiök ɔ ji̱n bi rɔ thiec before the problem bɛ i̱ jek. Mëë di yɛn kɛɛl yɛn wut mɔ cɛ i̱ lɛ la ciek. Kɛ ɔ ti wuni ti kɛn a lɛ la mɛn mi ci na dak kɛ kɛ. Kini rɔ jek kɛn mi carɛ la ciek gɛ kädɛ. Ɛni wun mi cɛri la ciek gɛ kädɛ. Cɛ i̱ cieŋ a gua. Wun mi cɛri la wut gɛ kädɛ. Something wrong. Something wrong. If your mind is still. Ɛ ɣöö kɛn a ji̱ nyuɔth responsibility, kɛn a ji̱ nyuɔth ɣöö mentally, spiritually. There's nothing there. Ɛn nyiɛ maar cua kɔn jakä ɣöö dhɔl kɛ kɔn a. Mi ci raan wä kä Africa a wec ji̱ kuɛn. A nyuur kɛ ciɛ mor cu lɛnh jɛ kä social media ciɛ mi la gat ya wee ɔni. Bi raan wä kuɛn i̱ nyɛ nyaadu wä bɛ wä nyuur kɛ jɛ ba ŋa̱c ciɛ mani ca kuɛn. Ya bɛ cɛ lɔŋ ŋa̱c jɛn wä nɛ society dan to be a woman. La ɛn mi kuɛ mi dan. Lɛn a go̱r dee ni wut. Yeah, for real. Kɔ ɛn mɛ dan mi cɛ te ŋuan te wä mɛn thin mi cɛ kɛ nɛn ba i̱ duac baŋ. Bi rɔɔd jiɛc a lɔny jɔkdu. Kɔ ɛn cɛ kɛ diɛl gueny ni gua. Bi wä thal tu. I cannot cook for people ti cɛ jɔkdu ci kɛn a moc kɛ buɔt. Ram mi ciɛ moc buɔt last night. And then bä rɔɔdɛ jiɛc kɛ run waŋ. Bä la wä thal kɛ kuän. Thank God ni wä nɛnɛ ci na bi na mɛn a dee wä ci mɛn kä United States. Kɛ wä bɛ jɛ mɛ. Tëëkɛ ti cia culture ti ca dee implement at all, ti ca dee guic ni jɛ I̱ dee cak lan ni kɛ nɛnɛ i̱ nɛmɛ culture. Abuse is not a culture. Okay, when it come to our culture, ci mɛ kukɔn la lat ɛ wä gua̱n kɔn cikɛ kuɛn kɛ mɛn da̱rä. Yes, my dad was one of them. But cɛn ɛ guic ci te mɛn da̱rä. Ko maar kuiɛ. Ciɛ gua̱a̱ rɔm ɛ jɛn i̱ rɔm nɛy. Which is good. I enjoy it. Ala maar kuiɛ. I don't even care that time. Ko guur ci dee guic ala duaŋ. Cɛn ɛ guic ala duaŋ. But I realized that in maar gulɛ kuɛ mi dan. But that was a culture. Mi ŋa̱c jɛ ni wuni kɔn mëë dan kiɛ ni bä wä wuni kɔn ci wuni kɔn gua̱n kɔn. Lɛ raan dɛ kuën la ŋäc jɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Ɛ ci dhɔrɛ cɛ bi tekɛ buar. Dhɔrɛ dɔ̱diɛn cɛ bi tekɛ buar. Okay? Mi ɛ culture kä tin diaal in nyɔapkɛ. Okay, when it come kɔn wecɛ mɛ ciɛn, I can never let somebody do that to me. Why? If I'm still paying the rent, pay a bill. Tet kädu. You are not qualified. You are not qualified. Ci kɔn dap kɛ gaat diaal. Ti cäŋ mi ci raan gat duɔ̱ɔ̱r thiec ci kɔn jek right away kɔn ji̱. A ba kam gat. You are not qualified. Cien I cannot. Ɛn ca lar i̱ ca rɔɔdä dee rɔm tet kä wut kɛ ku ciek dee diɛl rɔm. I cannot do that. I rather wä bä rɔɔdä rɔm. Kɛ ji̱n mi go̱o̱ri jɛ nɔmɔ bi lat bi ta̱a̱ kɛ li̱w bi jakä comfortable. Bi ciek kɛn ti yɛn kɛɛl ini jɛ. Ji̱n bä wun mi ji̱ ram mi ŋäc ŋuaŋ mi tekɛ car la nyiŋku. Kɛ ji̱n bä dɔ̱ŋ dee yi ŋa̱c bä nɛnɛ ɔ runi ti nɛnɛ dɔ̱ŋ bä kuɛn kɛ ciek. Yi tëëkɛ ti ŋuan dee implement ji̱ tëëkɛ du ti dee gɔl min mi ci jek kɔn dee jakä comfortable. Tëëkɛ ti gɔw ti dee yi lat. Ti run mi ciek mi tekɛ common sense. You can be free and happy. But kualɛ min guic ni mi bill cal bill like me. We cannot even afford it. Ko wec ɛn te ɛ bɔ mi cäŋ ca ku pɛli jɛ i̱ nhɔk na rɔ̱diɛn. Jani business ɛ te nothing. You have to be crazy for someone that can even pay your own bill. Ti ti ni kɛn jiɛk kɛ community dan. Kɛ kɛn cuc kɛ na everywhere. Wä nothing. But ɛn ni ŋa̱t dee bi li̱w. A puɔ̱nɛ ja li̱w ni. Again, as a woman, mi ci wut a nhɔk kä culture, a keni ka raar kä culture nɛn de kɔkiɛn. Lɛlɛ kɛ culture in ti thin mi ko claim. Ko claim ɛ culture. Ɛn ni mi ci yɛn a lat ɛ culture bɛ claim kä ji̱. Claim that culture bɛ dhil lat. Mi cɛ claim, let him go. Let him go. That's the only thing. Cuanɛ na lath kä Facebook ni kɔn ti kɛn na kɔn kuɛn. Change kɛ profile li kɛ kɛ. Bi raan lath kä profile i̱ cɔw, i̱ cɔw. Cɔw mi ken nyuur kɛ cie muɔ̱ɔ̱r i̱ daa cɔw di. And I was surprised when someone told me, like, I think it was years ago. I̱ ɣän a te min min ni ko duŋ cɛn te min min rol ama naŋ kana mi ci raan nhɔk la läthi ni jɛ kä ŋu. Thil ram mi kual la nhiam above my feeling. Thil ram mi kual la nhiam above my standard. Mi nhiam kä ciek ɣöö ci wut ci lar yes. And then yɔ ci lar yes ɣöö ci nyiŋkun tin ci lar dee cɛ kä nhɔk. Okay. Thank you, twin. Then bɛ tin go̱o̱ri bi jukula kam nhial. Tin bi kulɛ bi jal kɔɔrɛ kɛ bɛ kɛ lat. Mi kɛnɛ kɛ lat. Then that's my point. I really don't care wi̱i̱ kuɛn kɛ Africa. I don't care whatever you wanted to do. But a kɔn ci rɔɔdan jakä wä nɛnɛ i̱ bi kɔn ba kɔn dhɔl. Ɛ nɛy ti dap kɔn kɛl ji̱ culture kä mɛ kɛl ɔ kɛ kɛ. I̱ bɛ te ci kɛn culture i̱ ci raan a bä lat mi cɛ ben nhɔk ji̱ cɛ culture cɛ bi lɛl i̱ ba i̱ cɔl i̱ lum. If you feel comfortable, ci ɣän nyɛn ca riet. No, I cannot. Cän dee mi cieŋ kɔn ɛ wut ca lar ni wal. That's why cäŋ cä ran nhɔk cɛ dap gat kɛ ŋu mi kɛnɛ standard kɛnɛ bi nyuuri nɛ kɛ ciɛ mari tëë ram cɛ kɔn jiök nɛ nɛ. Ji̱n ŋot in nu dualɛ kɛ ciɛ muɔrɛ mɛn run ɛ cɛ cop tɔ. Cua ŋa̱c, that's the first step. Ɛ ŋa̱c jɛ wun nɛ nɛ, the devil is coming after me. A man mi jiök i̱ ji̱n cu ciɛ muɔrɛ i̱ cu kɛ luth. Or you go everywhere, jiäk ni ti ci ciɛ man i̱ kiɛn luth. You coming to the wrong point in your life. Wun mi cum mi cu ciɛ muɔr luth, whatever decision dee yi mɛk ala ji̱n. That's a first red flag that I know someone wasn't coming to do good. Is coming to kill and destroy. Ko kuën ɛ wä bɛ tekɛ third party ji̱ tekɛ kɛɛliw. Kuën mi thil third party ci kuën. Mi wil wut i̱ la ɣöö jɛn i̱ cɛ third party cɛ go̱r. Ma ɛn ti yɛn kɛ gat bɔ, let it go. Yeah. Yes. Yeah. If someone don't want third party, bek kɔkiɛni, bek kɔ bɛ destroy. And I like it wä mi ci nɛ dak ran ba ŋa̱c ci duerɛ ki ci duerɛ. Ram mi cuɛr guänh diaal cɛ witness cɛ ja go̱rɛ. And if you're not a church, you don't have to go after that person. Raan mi nhɔki jɛ, cäŋ jɛn ji̱n ciek mi nhɔki wut. La go̱ri jɛ ni wä bi communicate bä. Kɛ nɛy ti marɛ kɛ mamadɛ, kɛ babadɛ. Nɛy ti la media family. Eh? Kɛn nɛy ti la media family mi thilɛ kɛ. Ma ku la ŋu mi ci kɛn witness kɛ, what kind of queen? Ɛn a ni wɛŋ jɛ ran kä party ci mani dee ŋa̱c ɛ luɔm nɛ gɔ kɛn ɛ kuën. But I will never go that far. Eh? Yeah, bi raan thiec i̱ yɔ inɛnɛ. Kä mëë ciɛ kan kuën ɛ puɔt ni ɣöö, like I said, ɣöö gua̱n nyiini dä ɛ husband, ci ɛ boyfriend. Raan mi cɛ nyuur kä ca kuën ca lat kä jɛ. Ɛ cɛ mi cɔal i̱ yaŋ cɛ yɔr piny. Ci yɛn däk ala boyfriend. Däk yɛn ala husband. Which is sound good. Okay. Even though it might not go tha̱a̱ŋ guänh dɔ̱ŋ. Te ran cɛn kɛ husband mi dɔ̱ŋ ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ, but this is the wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ca lɛl inɔ. Ɣöö husband is someone that cia nyuur kɛ third party inɛ jɛ. Ni kä mëëdan i̱ pi̱n na wun mi ci lo̱ŋ mi ci jiök i̱ ci ku nhɔk kä lo̱k ɣöö bɛ wä dhɔrun. Bi ŋa̱c i̱ ŋuɔ̱t ɛ la player. Like what just happened. Someone was saying that i̱ ji̱n i̱ dual i̱ ci muɔɔri. Kan ram mi ri̱c dum nɛn mi dee dual kɛ ci mani. Eh? Why do you want to marry a woman mi ci dual kɛ ci mani? Why do you want to be with a woman mi ci dual kɛ ci mani? Why do you want to be with a woman mi ci ci mani luth? Also, I find out this. Ɛn ɣöö mɛni ji̱n wut mi ci ci mani cɛ kɛ luth. You are in trouble too. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r dee i̱ lath dee i̱ put on to stop. Mi cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r wi̱cdu bɛl dee i̱ loc kä who you are, what you know. Ɛ jɛn ɛ bi kulɛ luäk ci tɛkädu. Okay, mi ci wä kä juɔ̱ɔ̱r, that's fine. Ciek ɛn a wa like let go, let go, go to juɔr. Kɛ ji̱n mi ŋuɔ̱t run ku dɔ̱ŋ ci bi dɔ̱ŋ kärɔa wur kä juɔr. I really don't care because these people, they cannot. Nyiɛ kɛn tin buɔ̱m buɔ̱m kɛn diaal cikɛ thuɔ̱k already. La wee nɛn ni raan kɛ juɔr. Kui̱ kɛn benefit yɛn. When people don't know the benefit, you can get imitated kana. Ala kɔn canɛ ro̱o̱ dan damage along, especially kä US. When I analyze stuff, I was shocked. Ko ji̱n mi ti kɛ cieŋ mi gɔaa, bi te ni mɛn ku tin jäl kɛ ji̱. Negative mi te ku kɛn kɛ la lat. Ɛ ca ji̱ kɛ mi ci cak te gua̱ri tɔ liŋ ni nɛ i̱ mɛn ci gua̱ri ci kɛn a liŋ ji̱n ci kulɛ cieŋ yɛn i̱ ciek du kɛ more than 10 year. Ba lɛ bi lat cɔt kɛ nɛ i̱ cɛ i̱ dee liŋ dee kul te cɛ i̱ liŋ i̱ dee. But you have to know the difference between women mi ŋäc tëëk ɛn kuɔ rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ. You have to know what the difference between ciek mi luäŋ rɔɔdɛ rɛy cärikɛ kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. The same thing ɣöö bi cɔwdu ɣöö bi ŋa̱c i̱ ŋa. You can't compare people. Kɛ ɣöö buɔ̱m ramɛ cä tekɛ ramɛ. Ya, jɛn a go̱o̱rä dee ben mathin. La ku yɛy na jakä bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛn tin kua lat. Tin yar kɛ naakɛ kɛ. Cä lar puɔ̱nydɛ ni ɣöö bä kɛn kä kɔn. Mi ci raan ben kɛ pɛl, bi lar standard du. Mi kɛn ɛ qualify kɛ jɛ. A wä gua guic mɔ. Ɛ jɛn ɛn a lar i̱ ji̱ raan. Mi guic ji̱ raan thilɛ mi gua mi cɛ lat ji̱ tɛɛkä du gua. Cu lɛ wi̱i̱ a kɔrɛ. Ciɛn mi cä wi̱i̱, mi wi̱i̱ a kɔr ran jɛn ɣöö cɛ cieŋ a gɔaa. Cɛ cieŋ a gɔaa dɔ̱ŋ cä cɛ kä mi jiɛk. Dee wi̱i̱ a kɔr ran mi ŋa̱c cɛ cieŋ a gɔaa kä ɛn lɛn mi jiɛk kä jɛ. Bä ram mi ŋa̱c cɛ jakä ca̱ny ji̱ tɛɛkä dɛ. Either cä jakä wut mi dɔ̱ŋ daa wut mi gɔaa ko tha̱a̱ŋ guänh dee wut min ji̱ tɛɛkä du kä cɛ dee jɔɔc ala wut. Ji̱ wuni. Dɔ̱ŋ daa wut mi jɛ ki, but mi cɛ ben dɔ̱ŋ cɛ dee a wut. There's a lot of things that can change. Kɛn tin la go̱rɛ jɛ bro di thiec kɛ mi ci tekɛ relationship yɛ raan. Ɛŋu ci ben a benefit min ci bi jek before you go crazy. So I'm gonna sound repetitive, and I'm just letting you guys know yɛn nɛy ti la mɛn ɛn ɣöö ŋäcni jɛ ji̱n ŋa. Ŋäcni jɛ ji̱n ŋa. Thank you, brother. Ŋäcni jɛ ji̱n ŋa. Ji̱ tɛkädu ŋäcni. Bä raan kä ji̱, ji̱n ti gaat ti 20 ti 30. Don't let it. Don't let low self esteem dɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Cu jakä wä bɛ enter kä your life. A lɛ right thing lɛ wä lɛl kɛ ram mi guic ɛmɔ. Wa jiɔm mɛn kɛp ɛ kɔn diaal. Bi jiɔm dɛ jɛ lɛ wä kɛp kɛ kap dɛ mi bɛ lɛ wä kɛp kɛ jɛ mɔ. Kɛ wä thɛl ram mi, thɛl ram mi wä baŋ mi ji̱ ram mi ci rɔ jiɛk ala ram mi lɛni ti jiɛk kɛ na. So ta̱a̱ bɛcɛ ci cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ, especially kä Western world in guamɛ go̱o̱r ɔ banɛ rɔ̱dan tit tin lät kɔn kɛ, especially kɔn nyiti bɛc kɛ math responsibility cɛ bɛc. Yop tëkdu kɛnɛ cärku. Kɛ mi ŋuɔ̱t i̱ tëk kɛ ji̱n mi wi̱i̱ tëk kɛ ɣɔn lia̱a̱ ca gua̱a̱t ɛ ŋäc. Tha̱a̱ŋ nath tëkdiɛn bɛcɛ ni kɛ guardian. Ɛmɛn mi ci raan ɛ 60 something ki 90 bɛcɛ mɛ. But dee yiey ku dee kɛ campaign kɛ tit. Kɛ ro̱l ji̱ ka̱a̱cni ɛ kɛn tin kap kɛ nhial. Ɛ kɛn tin ca nyiŋ kiɛ nɛn. But Kuoth Nhial thil mi kui̱cɛ. Thilɛ mi kui̱cɛ. Ɛ cäŋ kä raan duɔr jiäk ɛn te mi jiɛk ŋot ɛ jälɛ kɛ jɛ. Cäŋ kɛn raan la duɔr. Cä gaat kä kɔn jiäk mëëdan ɣöö ji̱ tëëkädun kɛɛliw. Mi ci raan la̱t kä mi jiäk a cäŋ kɛn a bä raar thuɔɔdɛ. A cäŋ kɛn a ji̱ lam. A la Kuoth a jɛn take action kä kɔn diaal. A jɛn a ci kulɛ wee cua rɔɔdun lam. Action a jɛn bi tɛk jɛn kɛ wee jɛn nhɔk kä kɔn diaal. Bɛ wä tɛk kɛ wee guic ɔ bɛ wä tɛk kɛ jɛ. Action the one that min bi rial kä la jɛn. Ci kɔn rial ɛlɔ̱ŋ kä yuɛth. Canɛ rɔ tiet kä cuanɛ rɔɔdan yɔ̱ŋ. Community dan canɛ gaat canɛ kɛ dap. Ɛn tëëkɛ one day mi ca kɔ kulɛ wee. Ci gaal a dap cɛ la riɛk. Ci lɛ tëë ci dap cɛ la riɛk. What is it for this society? Ci yɛn däk piny bä yɛ raan bä yɔ̱ŋ a ji̱ kui̱ jɛ a foundation min kulɛ rɔm kui̱ jɛ. La go̱o̱n duŋ liŋ a jɛ tëëk mi ci rɛc. La go̱o̱n duŋ liŋ a jɛ duŋ ci yɔ̱ŋ a la jɛ li̱th a bieyni dee kulɛ ben step in. Ko ci lɔ yɔ̱ŋ. Nɔmɔ ci society mi ciɛ. Jɛn guic jɛ jɛn America guamɛ. Thilɛ ram mi luakä ci ɣän. I notice that ni wä mɛn ti ŋuan ni wä cuc kɛ kɛ gaat kiɛn thilɛ child support ni ti pɛy child support kä America. Dee kɔn lan a ji̱ ciɛ mani dan back home. Especially mi ca i̱ bɛny gac bikɛ ŋɔak thiec i̱ go̱o̱r kɛ nɛmɛ, go̱o̱r kɛ nɛmɛ, go̱o̱r kɛ nɛmɛ. Sorry. Child support United States guamɛ la lar Kuoth ɣöö ba ran jek. Mi ji̱ ram mi, how can I say it? Ram mi heartless. Dee rɔɔdɛ gual kä US mi guam ca dee jek a yäŋ ci. That's why tha̱a̱ŋ nath ci na rɔɔdɛ lɛ dhur tëë child support in the sign kɛ kuar in nath. Bi Kuoth ɛ ku sign gua̱dɛ mi jɛl thin. 'Cause it's just a headache. You sign anything di ca gua̱ndiɛn jek. La wee a tuɔɔk la mi ci Kuoth kulɛ wä miɛr dɔ̱ŋ a jɛn ba i̱ wä jek kɛ jek mi bɛc bɛc mi luni wä nɛnɛ. Yes, be your face. Kuoth mi cɛ i̱ nhɔk. Ɛn mëë dan lo̱kä jɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee tekɛ gaat cä maar kɔn jiök i̱ diɛw jɛ punishment mi tekɛ. Ku lɛ na lar i̱ cɛn mi dap kɛ gaat either two kid. That's something mi mëë cä, that strategy take mi mëë cä dap kɛ gaat da̱rä. Mëë ci bin tek tenɛ liŋ do̱ i̱ ci culture. Ɛ ɣän gat ŋu kä rɔadɛ ɣän ŋu. Ɛ dämɛ la duth thi̱n kä rɔa mëë ci yɛn a mat yɛ raan. That's exactly, maybe that's what going on. That's why ci ɣän ɛmɛ lat i̱ ɣän nɛ, yeah, they go there. Mi lat i̱ ɣän cɛn ɛn thil cieŋ mi ja̱c i̱ wee ŋu ta luacdi mɛ go̱r go̱r, but cu rɔ jakä yak ɛ raan. Mi ci wä kɛ overseas ji̱ kuɛnɛ ci mɛ kuɛn kɛn ji̱ kuɛnɛ kɛ ɣɔk. Bi ŋa̱c jɛ li cɔw mi cɔl i̱ cɔw. Kä ŋa̱c kɛ cie muɔr i̱ tu. Judgment thilɛ judgment mi dee jac kui̱ kɛl. Bɛ kɔn naŋ run diaal. When society mi go̱o̱r ɣöö change. La ti diaal tin jiäk la ka lath kɛ gua̱a̱k kɛl. Ba kä woc. Ba duer ba lath gekä. Ba cuɔ̱ŋ ba lath guäthɛ. Ciɛ ji̱ ciɛ man nan kä Africa kui̱ kɛnɛ ɛn tëëkɛ mi cä wä liŋ ni mi bum mi kan mi nɛn. Ca wee mɛn wanɛ ni i̱ tɛmɛ i̱ ciek la cɔl ni cɔw. Bɛ cɔw rɛ jiök i̱ wä raar bi kulɛ lo̱t ti kɛɛl kɛn cɔw dädiɛn. America nɛk na rɛ thin for that love. Dee wut bar. Kä dɔ̱ŋ ca dee bɛl. Ko if you a marriage woman that doing that, dɔ̱ŋ ca i̱ dee bɛl. Nhök ɛ jɛ näk America kä Africa ti lat kɛ ci kɛn relate kɛ ta̱a̱n ti kɔn thi̱n ki yuath in guamɛ. What I'm saying, Ɛ ɣöö mi ci raan nhɔk a tekɛ third party ɛ ciɛ muɔɔr ŋäcɛ. Ɛ ciɛ muɔɔr ŋäcɛ, ɛ ciɛ man ŋäcɛ. Ca man na bi lɛ wä kä social media kueth kɛ na. Ciɛ kɛl mi kueth jɛ mɛn ɛ kɔkiɛn jɛ kɛ kɛ. It's so bad. Thank you, Elizabeth. Thank you. Ya, cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ rɔ̱dan tit. Ŋa̱c jɛ ni wä nɛnɛ. Mɛni gaat bä ku kɛn suffering, okay? I know that. Tëëkɛ nɛy ti ku suffering. And this is true. But nɛy ti ŋuan tin ku suffering lɔ̱ŋ kä mɛn. But tëëkɛ ti kɛl kɛɛl ti luni tëk kä kɛ. Ti jiäk raan tëk ɛ bɛc. Ti ci wur ɔɔdɛ lɛ la responsible. Ni in puɔ̱ny ciɛ kä ran kä America ŋuan la yio̱w no̱o̱ŋ yio̱w ti kui̱ci gua̱a̱ lät ciek thi̱n. I witness it. Bi yio̱w bikɛ no̱o̱ŋ bikɛ ka̱m ciek. Thilɛ future bä mi ku plan. Ɛ jɛn the same thing ku mɛn ti independent minded. Ku kɛn struggle kɛ ji̱ too. Te wuni thi̱n. Ti te kä US ɛn guamɛ. But we cannot judge each other like that. Min cä ŋa̱cni ɣöö mo̱o̱ kɔn i̱ ciɛny kɔn mɛn ji̱n bi wä bi wut bɛ inhɔk bi a nyuur bi ciɛ muɔri kɛn i̱ ciɛ mani bikɛ nyuur. Ba ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ ram mi ca nhɔk ram mɔ. Ci ram mi puɔth ni ran kä social media i̱ ciɛ wä nɛn cia rɔ nhɔk online den bi puɔth ni jɛ. Den ba nɛ diɛl ba kä cu kuth. Thilɛ thuɔ̱ŋ mi ba lɛ ŋa̱c now. Ko ŋu dee la thuɔ̱k ca lɛ ŋa̱c society dan yar jɛ. Mi nɛy ti lot raan ni jɛ bä dɔ̱ŋ ca bi guic wä lot ni. It's craziness. Then ɛ kɛn tin lat ɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö min bäkɛ ɛ ɣöö wut mi kɛn tekɛ third party mi ka̱n ŋa̱c ciɛ muɔri cu no̱ŋ rɛy ga̱nku. Either nhɔk ji̱ kä US ɛn guamɛ, do not do it. That's just a waste of time. Mi cɛ third party go̱r a te kam duni. Okay. Gaat kɔn nhɔk kɛn wä bi lɔcdan tɛth cikɛ kɔn jac. Ŋäc raan ɛ mi ci gua̱n kuɛn ɛ mini ji̱n bi kuɛn too. But dee dhual dee ti thi̱n. Mi no̱o̱ŋ raan ji̱ diɛn ram mi thilɛ ram mi ca nyuur kɛ jɛ bi bin cɔl la boyfriend ji̱ diɛn. No, you have to look for the third party. Ɛ jɛn ɛ ci Kuoth ɛ cak bä ni wal. Ɛ ɣöö mi ci ciek kɛn ɛ wut cɛ rɔɔdɛ nhɔk la tëëk ni ti ŋäcɛ kä family ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ bäkɛ ɛ dhualan bikɛ ɣöö kɛn kɔn standard, kɛn kɔn la nhiam. You love someone, you put on your picture kä Facebook bi cɔl i̱ cɔwdu kua jɛ ci muɔri. Then bi i̱ cäp kä ti ci kɛn. Bi kɔn ben gua̱a̱ banɛ bi wiɛ. No. Kä ŋuan ram mi ci ciɛ muɔri jɛ ŋa̱c. Korun bä cäŋ tëëkɛ mi cɛ lät kä ji̱ dɔ̱ŋ dee cɔl dee na nyuur kɛ jɛ. Dee bi liŋ ni ɣöö nɛnɛ ŋuci tëëdi ɣɔni. Cuanɛ ro̱o̱dan, cuanɛ culture ran. Kɛ ɣöö kɛn gat kɔn kɛn i̱ banɛ tekä culture. Ma mɛn kɔn canɛ tekä culture. Ɛ raan bɛ raan kuɛni. Cu nöŋ rɛy duël wiaa bi tekɛ. Bɛ benefit ni cua bɛ kɛ ben jek. Kɛ tëë benefit ni dee cɔp kɛ jek. Ciɛn, I don't like that. You cannot get benefit mi dee cɔw jek. Kɛ ji̱n lom. It doesn't make sense. So ɛn i̱ bia te mal. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth. Cɛ buut cäŋ walɛ la cɛ nyaadä cɛ moc kɛ juey. Kan lo luɔk Kuɔth anyway. Kan wä kä Sabbath ɛn walɛ. Cɛ teni cäŋ la bored kɛ jɛ cäŋ, and I'm like, okay, I'm getting bored. So then kɛ ti nɛn kä social media, I just wanna say something. Ɛn i̱ bi Kuoth malä bɛ tekɛ yɛn diaal. Yɛn nɛy tin cia guic. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth. Canɛ rɔɔdan yop. Canɛ rɔ take care. As a woman, canɛ rɔɔdan yop. Also, if somebody have a good attention, know that a good attention kä ji̱ cu rɔ jakä yakɛ. Okay. Ɛn i̱ bia tekɛ mal Kuɔth.